Iya. Aduh. Aduh, jua. Rami sekalinya. Kalau tapi banyak pandir takutan wan dokter. Langsung suntik sidin. Kena lah suntik, kena bulikannya. Ya. Nah, jadi pemirsa lawan penonton yang ada di studio, bebulik pulang kita di acara Dua Bararamang. Radit pulang. Pun. Nah, yang tadi tuh lawan ibu sudah takuni. Anu, gasan pian pulang. Nah, ini rancak pian ya pulang takon. Dahulu ibu pang datang ke sini. Ya, hanyar datang pang pian. Ulun telat-telat. Nah, pian ini dokter lo, dokter yang di daerah terpencil gitu kan, masyarakatnya yang ujar pian tadi itu masih saparu ka tradisional, tradisional, saparu ka medis. Nah, pelayanan yang paling rancak pian berikan di sana tuh jenisnya kayak apa gitu? Jenisnya lah. Ya, penyakitnya apa gitu? Kalau penyakit yang paling banyak di anu, masyarakat di sana tuh berkaitan lawan anu mas saya, apa namanya, lingkungannya paling sering. Jadi di situ tuh berdebu di sana. Lawan banyunya rata-rata dari sungai seberataan. Jadi paling rancak itu ispa, batuk-batuk. Oh, sakit parutan dah. Iya, sakit parut, diare kayak itu. Itu paling rancak di situ. Gadanya itu pang. Cuma kada menutup kemungkinan garing bubuhannya ini sudah berubah dari ulun 2016 itu, penyakit yang biasa-biasa sekarang sudah mulai agak anu nih. Ekstrim. Agak nggih berubah, kayak jantung, kencing manis sudah mulai muncul. Oh, asalnya kada suah lah. Nggih. Nah, ini berkaitan karena kami udah mulai apa ya? Kalau ulun ngomongnya menjaring. Oh, menjaring. Jadi ada pemeriksaan-pemeriksaan tambahan kayak cek laboratorium, nah itu udah mulai apa sudah ya? Menimbul bahasa kita. Nggih, kayak itu nah. Ibaratnya mungkin penyakitnya ada ya tadi dulu, cuma kada ketahuan. Sudah kada ketahuan kayak itu nah. Kan kita tahunya nih penyakit jantung, kencing manis ini rata-rata di bawah kalau nah di atas ternyata ada gitu nah. Jadi orang-orang di sana tuh kada sadar kalau dia sakit. Pas sudah parah hanyar tahu. Kayak itu. Beberapa tahun sebelumnya, anu, mulai sampean bertugas di daerah Panan itu mungkin semacam kayak penyakit apa nih yang, apa yang banyak wabah tuh, mungkin kayak DBD atau apa, adalah lah. Kalau DBD alhamdulillah di wadah kami tuh kadada pang lah. Mungkin karena medannya bukan khusus buat DBD di sana. Oh, wadahnya malaria. Di Mirip-mirip aja pang lah. Lagi dari nyamuk jua pang sebenarnya. Sama pada nyamuk jua. Sama pada nyamuk jua. Jadi wadah kami itu ada danau. Jadi kalau misalnya orang mengayu ke daerah sana, guring lah di situ, bemalam kayak itu nah. Di sana kada pakai kelambu, ya bulik-bulik bisa kena malaria. Oh. Kayak itu pang. Urang bahari itu apa? Wisa. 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 Nah, iya, wisa. Sambatnya wisa di sana. Kemudian bisa malaria. Jadi tapandir masalah bemalam. Tadi pian sudah tapandir masalah bemalam. Otomatis kan dari puskesmas induk pian itu di Panaan itu kan ada kunjungan jar Ibu Bidan tadi sebulan sekali kah? Bujur. Pian ada ke desa ini, ke desa ini, ke desa ini. Tadi tapandir jua masalah kendala jalan atau apa. Mungkin ada nang daerah nang tajauh sama sekali paling ujung misalnya kan. Kayak apa tuh pian, apakah solusinya bemalam atau apa? Itu ada anu kah, rombongan kah? Oke, jadi kami rata-rata kalau handak puskes keliling itu bemalam pang. Soalnya kami kadang-kadang kada sanggup staminanya kalau PP. Bemalam di mana? PP. Nah, di mana? Bemalam nih ya di Telembun, kan? Puskesdes. Kadang-kadang di rumahnya masyarakat. Kak Ais, nggih, Kak Ais. Rata-rata di puskesdes kami beguringnya semalam, besoknya hanyar bulik. Kayak itu pang. Oh, nggih. Pengalaman jua pang kami tuh. Jadi waktu itu memang jalannya rusak. Kami maksakan jalan pakai ambulan. Pas tengah jalan tepatak karena anu nih, lumpur banyak. Nggih. Takubur. Kada kawa jalan sana. Ya mau kada mau kami guring di situ. Amblas. Nggih, amblas. Oh, kira tuh takubur nang ambulannya dalam motor kada. Amblas ya. Amblas, amblas itu loh. Ini memaklumi lah kan. Ya, ulun mungkin kada kawa menjelaskan dengan baik. Kada apa-apa, asal latihan aja gitu. Nggih, kayak itu. Jadi mau kada mau karena kada ada orang lewat sudah malam pang waktu itu. Mau kada mau kami di situ guringan sampai nunggu orang lewat minta tolong. Itu aja lagi. Ditolongi lah saat itu. Alhamdulillah ada yang nolong gitu. Buan pian mau nolong. Jadi karena anu ya pang, kendala komunikasi kada kawa bahabaran lah. Nggih, bujur. Lalu mahadangi orang lalu. Untung ada lalu pulang. Mun kada sudah guring di ambulan lagi. Nah, ulun pulang betakon. Jangan tapi batapa-tapa. Ulun. Loko sidin kan sidin tadi ada sudah jantungan. Loko sidin jantungan udah kada jadi. Alhamdulillah. Jadi nah, pengalaman pian selama bertugas di apa, di daerah terpencil, daerah Panaan tadi pian lah. Ada kada yang paling membekas banget di hati jar pian tadi? Jadi pengalaman itu apa? Lain pian. Lain nggak? Oh ini. Ya, ya, dokter, silakan. Ya, dokter, dokter. Inggih. Selain nang jar pian tadi itu apa, keluarga meninggal, kayak selain itu ada kada yang paling membekas gitu mengenai pasien? Kalau pasien lah yang membekas, ada dua yang ulun kisahkan nih. Pasien lawan ulun seorang. Inggih. Nah, bagus lagi tuh. Inggih. Ini bagus lagi tuh. Nah. Wah, rami kisahnya nih. Belum, belum. Belum deh. Jadi kalau masalah pasien, jadi ulun suah dapat kasus. Jadi kasusnya ini dia stroke. Inggih. Jadi stroke ini harusnya kan langsung dibawa ke bawah gitu nah. Iya. Kalau istilah tadi dirujuk lah, dirujuk ke bawah. Nah, berhubung orangnya ini masih percaya lawan tradisional. Iya. Jadi sebelum dirujuk itu ada ritualnya. Nah, ritualnya itu kayak tari-tarian, kayak itu nah. Jadi ulun nganga-nganga ai menghadangi tarian selesai, hanyar dirujuk dan akhirnya meninggal pasiennya gitu. Nah, inilah. Nah, satu ya lah. Itu yang ulun kada suah dapat di bawah. Oke. Disuruh menari. Menari dulu itu kan, menari, didoa-doain terus baru dibawa ke bawah kayak itu nah. Itu satu. Yang kedua, ulun sudah alhamdulillah selama 2016 sampai sekarang udah sekitar dua kali handak mati. Kenapa? Nah, nyaris mati, bukan handak mati lah, nyaris mati gitu nah. Jadi waktu itu lagi-lagi puskes keliling. Jadi ulun waktu itu naik sepeda motor. Yang pertama ulun begoncengan lawan kawan ulun. Jadi waktu itu bulik handak ke puskesmas. Oke. Jadi kami melewati gunung, melewati gunung lo, ada bukit. Iya. Lewati lembah. Melewati lembah, gitu lah. Iya, touring. Iya. Jadi ulun kada nyangka kalau misalnya itu bukit turunnya tuh curam. Oke, waktu itu rem ulun sudah habis, rem depan blong. Terus gigi ulun tuh sudah mulai anu, sudah mulai aus ceritanya lo. Pas turun ya laju kayak apa istilahnya, roller coaster kah? Iya, iya. Nah, roller coaster. Nah, ulun waktu itu di bawah ada jembatan ulin, ulun udah tawakal dah kalau misalnya ulun mati situ sudahlah gitu nah. Kiri kah kanan? Nah, kiri kah kanan? Ambil tengah lah. Gugur, kada ke tengah. Kalau tengah nyata sudah gugur ke bawah. Ke sampingnya kesabat. Dan ulun alhamdulillah kada apa meskipun ditindih sepeda motor. Iya. Hidup, masih hidup lah. Oh. Yang kedua, jadi waktu itu ulun handak ke Hegarmanah waktu itu, tapi ada ngarannya daerah Misim. Jadi kami tuh berputar dulu ke Misim, hanyar ke Hegarmanah. Nah, di Misim itu ada ngarannya Tutui. Tutui ini ada jembatan gonol, jembatannya itu bukan jembatan yang biasa, yang papan biasa, nya kayak yang kayu yang masih bulat tuh nah. Oh, gelondongan. Gelondongan. Yang itu yang lurus kayak ini. Karena ulun ini kan mungil gitu lah, mungil kada, apa nih, batis nih kada panjang gitu nah. Jadi sepeda motor tuh agak tinggi, jadi ulun bejajak. Nah, bejajak itu ulun kira ada tanah sampingnya tuh. Pas ulun bejajak, sekalinya kada ada apa-apa, waktu itu ada rumput putri malu waktu itu ulun jajak, nya kosong. Nah, pas masuk tuh bawah tuh sungai. Untungnya itu sepeda motor masih nyangkut, jadi ulun pas kawat masih ditolongi oleh kekawanan. Ya, itu, tidak menciruk lah. Kalau kada sudah hilang dah, tinggal nama ai ulun bulik. Kayak Iron Man jua lah. Nah, iya, itu. Nah, itu pang yang kada ulun lupakan tuh itu pang. Artinya, ini mohon maaf karena tugas pian menolongi orang, insya Allah segala sesuatu kesulitan itu ditolong oleh Allah. Ditolongin. Amin. Amin. Silakan amin. Amin. Tuh pian leh anu bijak itu leh kata-kata. Iya, ulun kada nyangka pian kayak itu orangnya. Pian melakukan. Ada. Padahal tuh ada anu bacaannya suruh mendoakan aja. Ayo. Aduh, leh. Pian kah ulun kah melakukan? Pian kan. Lanjut aja. Nah, iya lah. Nah, antusias masyarakat di sana tuh pang saat buhan pian ini kan keliling pelayanan tuh kayak apa anu antusias anu tanggapannya lah. Tanggapan masyarakat tuh. Tanggapan lah. Dari Kak Is aja kan menjelaskan. Dari Soalnya kalau dari ulun kayak anu pang. Atau anu kan masalahnya pian yang di para masyarakat. Pian yang dokter. Iya, atau iya. Pian batur kami keluaran gitu. Bila sudah tuntung kayak apa hanya kami masukkan belum kayak apa tentang itu. Nah, kalau dari ulun pribadi nah subjektif pang lah. Jadi kalau ulun masyarakat antusias. Oke. Kalau kami pengobatan, jadi berhubung kami 1 bulan sekali, kami bawa obat lumayan lengkap. Jadi kalau pas ulun buka lapak misalnya di situ. Oh, jadi buka lapak lah. Buka lapak gitu ya, kalau banyak aja orang beobat gitu nah. Itu aja. Ya, bukan, yo, yang jauh mendekat, yang dekat merapat, ya, kayak itu lah. Kalau datangan, datangan orang-orang nyalo melihat ulun, ulun main gitu. Suntikan lah. Binian beparakan jua. Nih. Bujur. Binian tuha-tuha. Anu, ibaratnya sama kayak tukang sayur tuh dikerumbungi binian. Bila handak anu lah, bila handak dikerumbungi binian, jadi tukang sayur. Iya, iya, iya. Ayo, paman-paman nih. Sama kayak bapak dokter nih, Pak Dok. Nah, jadi leh, sudah panjang lebar, sudah artinya suka duka kegiatan pian di daerah tempat tugas. Tahu deh kita. Jadi, ya, artinya harapan pian ke depannya. Ini mohon maaf mun kita manyindir masalah nang bujang handak kainanya handak jadi pendamping itu lain. Maksudnya tentang dunia kesehatan, harapan pian di mungkin ya di tempat tugas atau di banua kita di Tabalong ini. Pak Dokter kah dulu atau Ibu Bidan? Ibu Bidan lah sebenarnya. Ibu Bidan pang dulu. Nasihat dulu ya. Ayah mana pian dulu, Bu? Pingsut lah. Biasa anak muda lah, berarti lakian. Yang pertama kali tadi, silakan. Pian, nah. Harapan ulun apa leh? Ulun kada ingat. Anu nah, jadi kita kalau anu begenaan kok. Ini mungkin kada mesti gasan kaum milenial. Iya, minimal warga di kampung, di daerah pian tempat tugas. Mudahan buhan pian artinya mendukung program. Nah, misal kayak itulah. Iya, istilahnya tuh kan. Karena anu tetangga kampung tuh tapi di anu lagi banyak beobat ke medik. Oke, bujur. Kayak itu kawa. Terserah. Ya, sudah terjawab, Bang, sudah terjawab, alhamdulillah. Pian yang sudah terjawab dah. Mewakilkan. Ulang-ulang itu kan, kada anu, biar tahu kada sah mun kami menyampaikan kada buhan pian kaytu nah. Sekadar memancing aja, Bang. Memancing aja misal, itu misal. Ih, kalau kue lain gitu nah. Nah, ulun aja gin lah, berulang supaya anu. Kalau dari ulun lawan Kais mewakili pang sebenarnya. Ayo ha, sama. Jadi harapannya itu pertama, apa ya, orang-orang warga Panaan khususnya lah, ketika ada disampaikan penyuluhan, kalau bisa hadir semua, bukan cuma ibu-ibu, bapaknya jua. Kayak itu nah. Ulun paham pang, bapak-bapak sibuk dengan pekerjaannya, nggih, bujur kayak itu. Cuma ada hal yang perlu kami sampaikan dan bapak-bapak harus datang kayak itu nah. Soalnya berkaitan jua dengan kesehatan masyarakat. Kalau misalnya cuma ibu-ibunya yang paham, bapak-bapaknya kada, ngalih menemukan. Kayak itu nah. Jadi memang ketika disampaikan satu apa yo, tema kesehatan, paling kada masyarakat tuh datang semua, baik itu bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak, remaja kalau bisa. Itu pengharapan kami. Soalnya masih tersegmen-segmen, kami cuma datang kayak misalnya ke mana namanya, yasinan ibu-ibu kadang-kadang kayak itu aja. Tempat arisan. Iya, arisan ibu-ibu kayak itu nah, berbagi duit maksudnya kayak itu. Itu aja. Nah, itu pang harapan kami di situ. Kalau misalnya itu bisa di apa yo, tersalurkan, insya Allah maju jadi bidang kesehatan di Panaan gitu. Amin. Nggih. Insya Allah kada banyak lagi nang garingan lah. Bujur kayak itu. Amin. Itu dasar itu pang harapan utama ya kalau Nggih, harapan utama gitu. Keberadaan kita tuh menjadi berkah di sana. Nggih. Amin. Tampil bijak mana ini nih. Kajangkitan dokter. Dokter. Mau tahu gara-gara Kalau masalah jalan kan insya Allah dibaikin jadi. Nah, insya Allah. Itu aja. Makanya sampai ini aku himung banar nah. Jangan terlalu himung pian. Nah, terakhir lagi lah. Kira-kira sagan nih ading-ading nang di rumah nang menonton acara kita nih jua, sebagai pembangkit orang penyemangat gasan buhan ading-ading tuh apa harapan pian gasan ading? Tadi kan sudah wan buhan masyarakat nih. Oh, oke, ini ading gasan nang anum-anum jar orang nang masyarakat, ading-ading nang masih sekolah, nang anu harapan pian sebagai penyemangatnya gitu. Iya. Ulun kah Bidan Ais dong. Pian aja. Masalah ulun Bidan Ais nih merdu suaranya. Manyindir, heh. Fitnah. Harus dia pakai. Pian aja apa? Ulun aja lah. Atau pian kan mau wakili akan gitu nah. Ya, jadi kayak ini lah. Mau bang pian nih. Ini Mas Adit bagus loh yang menyampaikan lah. Saurang berstetoskop ngini. Gitu. Oh, ini pakai gini, ini kada napa-napa. Ini mulai tadi nama mutar-mutar ini. Kenapa memacul? Memacul kan. Pas terjarat kan kali. Pas terjarat nah. Ada rusak nih terus. Iya apa? Ayo pian Pak Dokter ya. Bismillah nah. Kalau tidak salah anu pandir ngalih ini kan. Semangat aja guys, semangat adik-adik. Supaya kawa kaya pian, kaya bidan. Insyaallah. Inggih. Simpel aja dah. Ulun ini handak nyambat generasi muda ini selalu berkaitan dengan tantangan. Kalau kaya itu, kalau tantangan ini ada halangannya. Halangan ini harus ada usaha untuk menghilangkan halangan itu. Kenapa? Karena selalu ada jalan bagi orang yang berusaha. Nah, itu pesan ulun. Lah. Kata-kata bijak. Inggih, kata-kata Pada intinya menyimpulakan penonton nang ada di rumah lawan pemirsa nang ada di studio. Studio. Beliau-beliau ini salah satu dari sekian ribu. Salah dua. Ini dua. Salah dua barang. Salah dua, itu. Iya. Salah dua. Salah dua. Salah dua dari sekian banyak pejuang-pejuang Pengabdi di bidang kesehatan yang dengan niat tulus ikhlas untuk apa? Alhamdulillah, pacul. Pacul lah sudah. Alhamdulillah. Bu Bidan, Pak Dokter, suntikan. Ulun bingung bahagianya di mana. Bukan apa-apa, ulun lagi serius-seriusnya bepapasan ya mengganggu. Ulun sanang pacul ini pada kada sampai ke rumah ada pacul-pacul. Ayo lanjutkan latihan. Namanya beraraman tuh ini, Pak. Nah, jadi pada intinya niat kami kada lain kada bukan sebagai contoh bagi kita berataan bahwa sebuah profesi itu apabila dijalani atau dikerjakan dengan niat ikhlas untuk kemaslahatan, semuanya tentu saja hikmah dan karunia balasannya akan lebih lagi. Amin. Tadi pesan-pesan gasan kekanakan, anak muda, bagi yang punya minat, punya niat menjadi kayak buhan beliau-beliau ini, Inggih, kalau bisa lebih baik nih. Lebih baik lagi, cita-citanya dicapai dengan berusaha. Ya kalau Dokter. Betul sekali. Nah, itu. Jadi pemirsa yang ada di rumah dan penonton di studio, ulun Jaya Ginmayo, Ulun Radit, Dokter Iqbal, Dokter Dilan nya tadi. Dilan. Dilan. Ada Iqbal, Iqbal. Ini. Lawan Ibu Bidan Aisyah, Asia. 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 Oke. Mengucapkan terima kasih atas segala perhatian buhan pian berataan. Mohon maaf apabila ada pemandiran kelakuan kami nang kada nyaman didangar, kada nyaman dilihat. Inggih, bukan maksud kami menyinggung atau sengaja apa, maulah buhan pian kada nyaman menonton kami ini. Kami ini hanya sekedar menghadirkan tokoh-tokoh inspirasi yang kawa menyemangati buhan pian berataan. Iya. Nah, jadi sebelum kami menutup episode minggu ini, kita bersalaman. Iya. Berilaan dulu. Berilaan. Dingin. Nah, Pak Dokter lah. Berilaan kita. Berilaan kita lah juga. Iya, nyambati aku terus. Iya, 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 berilaan. Jadi kan suntik nih. Kada jadi, kada jadi, Bang. Imbah tuntung acara malah. Ayo, oke. Nah, jadilah episode kita minggu ini pejuang-pejuang kesehatan di desa terpencil. Oke. Nah, jadi sekali lagi kami mohon seluruh kru kerabat kerja di acara Duo Bararamang mengucapkan terima kasih atas perhatian buhan pian berataan. Sampai jumpa lagi. Jangan kalumpanan, Radit, saksikan terus Duo Bararamang setiap malam Senin jam 8 atau habis Isya, limbah sembahyang Isya jar orang. Jangan lupakan TV kebanggaan banua kita, TV Tabalong. Semoga selalu berjaya di udara. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.